Ni ai tsan ai kaw na du sa wa na rai nga ai, anhte sagu masha langai hkrai a hkrunlam hta mung, nang Wa Karai Kasang hpau sin ya rit, galaw mung, Madu a man hta anhte aten ahkying hpang de nawku jau sit shang wa lu ai kashu kasha ni langai hkrai mung shamying shatai ya myit law. Kasang Wa e, dai ni ndai kaw, lawm ap nawng daw jau ma wa na kashu kasha ni langai hkrai a ntsa hta rai timung, Karai Kasang bau sin ya rit. Anhte hpe madum sumpyi hku na dum ya na, praise and worship team ni, mungga n-gup n-gau hta e mung, hta n-ga na, shang lawm ap daw jau na langai hkrai a ntsa hta Karai Kasang Wa bau sin ya rit law. O Karai Kasang Wa e, anhte hpe ndai zawn e ahkying ten hta myit n lawm shangun nga ai ni amyu, myit sun ru shangun nga ai timung, kau ya na, dai Madu sa wa sai hte maren, kaja sha Madu a man hta e hpyi sa wa ai hte bai wa ai hkrunlam hpe mung, kaja nan wenyi hta n-gun awai lu let, bai wa lu na atsam marai mung, Karai anhte yang sai, dai Madu Yesu Hkristu mying san hta chyeju shakawn let, ndai nawku mung ap nawng daw jau da ga ai, tsaw htum ai Wa e. Amen. Anhte a ga e, Yesu nga mi, da ahkying hte sha chyoi sha pra mi. Ndai ten hta gaw anhte hpe sara kaba hku na hkalum hkap tau la hte anhte hpe ga tsam na re, dai ngut ai hpang e, praise and worship hku na shakawn ma wa na, dai hpang e, ya, Ja Seng Ing hku na, mungga ni hpe mung, Chyum laika kahti galai hpe mung woi hti ma wa na re, dai hpang, alu ap kyu hpyi, noi na galaw na re, shang lawm nga ai ni, jin jin rai, tinang na ang ai ahkying ten hta kalang ta sa let, nang ga, chyeju. Tsawra hpung masha ni yawng hpe Madu Yesu Hkristu hta kabu gara hkap tau hkalum la ai law. Karai Kasang a mungga anhte mahkawn let shi a chyinghka de chyeju dum let shang mu, nga da re. Karai Kasang jaw da ai chyeju chyinghka hpaw hta Hkristu a marang e Karai Kasang a chyeju hta anhte la lu ai sha n-ga, dai ni Karai Kasang jaw da Htingnu hta chyeju nga Htingnu kata de shang nga re majaw, dai ni Karai Kasang masat da ndai shara hta, Karai Kasang masat da ahkying aten hta, shi a man de, shi a chyeju hpe, ndai chyeju chyinghka rau sha nawku daw jau sa wa ga, Karai Kasang a chyeju hpe anhte malap ai sha, rau sha Karai Kasang hpe kabu gara daw jau ga, ngu na tsawra hpung masha ni hpe daw jau ga, ngu na kabu gara hkap tau hkalum, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga. Haleluya, anhte yawng hta asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte shakawn, anhte kaja wa mai kaja, anhte December 1st, sweet, dai Madu na chyeju san san nan re ai, anhte lai wa sai bat hta mung, anhte ni hkang bai anhte ndai gaw, anhte 2024, 2000 hkum na bat re i. Ndai hpang, sorry, hpang shadum na shata re i. Hpang shadum na shata ahkying aten hta, anhte gara hku, anhte lai di na, gara hku, anhte hkawm sa na ngu hpe, myit dawdan le anhte hkawm sa na ahkyak ai re ai. Shawng nnan anhte mungkan kabu nga mahkawn hte anhte shawng nnan n-gun mi ai lu anhte yawng shakawn sa wa ga. Haleluya. Dai Madu hpe anhte tahpaw aja wa dum let anhte shakawn ga. Anhte matut na mahkawn alu anhte shakawn sa wa ga. Anhte mayen a mahkawn hta i, mungkan kabu nga na ai hte anhte ni Hkristan namchyim hpe anhte hkam sha ai i, ndai namchyim gaw laklai ai nam, hpa na i nga jang, ndai nam majaw, nang ngai anhte yubak mara kaw na moi la lu, yubak mara kaw na lawt lu sai re ai. Ndai mahkawn hte anhte n-gun mi shakawn sa wa ga. ja wa tum ai anhte shakawn matut na goodness of God, anhte kalang mi bai anhte shakawn sa wa ga. Anhte aten nang ai anhte dai Madu sai anhte lai wa sai January kaw na ya ahkying abaw ni hpaw hpyan dan ai, gade ram mai kaja ai, gara hku anhte hpe bawm ba, myit su su, anhte ndai mahkawn hpe chyeju sa wa ga. I love you, Lord, for your mercy never me, and all my days I've been held in your hands. That I wake till I lay my, I will sing of the goodness of God. And all my life, so Anhte kahti galai hti na matu Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 96, daw kaji 1 kaw na 3 hpe rau chyawm hti mu wa ga. Yehowa hpe mahkawn ga nnan hte mahkawn mu, aga ting Yehowa mahkawn mangoi mu. Yehowa hpe mahkawn mangoi mu, shi a amying hpe sha-a mu, shi a hkye hkrang la ai lam hpe lani hte lani hkai dan mu. Masha amyu ni shi hpung shingkang amyu baw a mauhpa amu gawn dan mu. Yehowa gaw galu kaba nga ai rai nna, shakawn ging ai wa rai nga ai. Hpara mahkra ni shi hpe grau hkrit mai nga ai. Ra ni sumla hkrai rai nga ma ai. Yehowa gaw sumsing lamu hpan da nu ai. N daw n sa hte hpung shingkang shi a man nga nga ai. Atsam hte reng htum ai, shi a chyoi pra ai shara e nga nga ai. Masha amyu dap ni e, na a Yehowa hpe rai sa, Yehowa hpe hpung shingkang hte atsam yin la mu. Yehowa a amying nsang hpe hpung shingkang yin la mu. Lusha hkungga lang nna shi a wang hta shang mu. Chyoi pra ai Yehowa hpe nawku mu. Mung shagu shi a man e hkrit gari nga, Yehowa hkam rai nga ai masha amyu ni hpe tsun dan mu. Kaja wa mungkan ga hpe shi tawn da nna, dai gaw mawt nga ai n rai, amyu baw ni hpe malang hpun yawng hte awng sharawng nga na mara ai. Kaning rai nme law, lamu ga hpe tara dara nna, shi du sa nna, shi gaw mungkan ga hpe dingman ai hte amyu baw ni hpe sadi sahka hte tara dara na ra ai. Hti mu wa ai ni yawng a ntsa Karai Kasang grau na shaman chyeju jaw u ga. Dai ni anhte hta shinggyim la lu ai shawang alu hpe e, Karai Kasang wa lata gaw kyu hpyi ap na u ga. Tsaw htum ai, ninggawn Madu, asak Madu Wa Karai Kasang e, dai ni chyoi pra ai laban shani nhtoi hta e, nang wa tsawra shu sha ni san da ai nawku htingnu hta rau sha du sa nna, tinang lawm sa ai shawang alu hte rau, myit masin hkumhkrang mahkra hte Karai Kasang Wa hpe nawku daw jau na ahkying ahkaw, aten ahkaw ahkang hpe u laga majaw mung, Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai. Wa e, nang wa tsawra shu sha ni jaw bang ai myit masin hkumhkrang, ja gumhpraw, hkungga alu mahkra gaw Karai Kasang Wa kaw hkrang pru ai shagu hkungga she Karai Kasang Wa nang shahpyi shatai ya mi, grau nna ai. Htam shi alu, laban alu, gawgap alu, namban alu, grau nna ai. Chyoi shara shagu hku na, lam amyu myu hku nna mung, nang daw jau shakut shaja nga ai hpung masha ni ngai hkrai a ntsa hta e, nang wa tsawra shu sha ni daw jau ai lam mahkra gaw, Karai Kasang Wa kaw e grau nna reng htum ai kumhpa she Karai Kasang Wa nang shapyi shatai ya mi. Dai ni nang wa tsawra shu sha ni ap nawng daw jau ai shawang kumhpa alu gaw n law n la, n joi n pra ai rai timung, Karai Kasang Wa mungdan gawde chyu sha mi hta sha pyi akyu jashawn jai lang lu ai ja gumhpraw she Karai Kasang Wa nang shapyi shatai ya mi, ngu na anhte hpe ngarai htawng kata kaw na hkye moi hkrang shaw la ai, dai Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e, kyu hpyi ap nawng ga, chyeju Madu asak Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Grai pyaw ai kwa ya hte mahkawn shakawn ya ai, anhte a kanu kawa ni hpe Karai Kasang shaman ya u ga, anhte nawku hpung kata gaw, anhte hpe galoi mung shadu kachyawng ya nga kanu ni nga ai, san seng ya ni nga ai, lam amyu myu hku na daw jau nga ai ni nga ai, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, ahkying ten jaw na, Karai Kasang a chyeju chyinghka de shang nna daw jau ai hpung masha yawng hpe mung hkap htum la hku re. Ya ahkying aten hta anhte geopolitics ngu ai ndai mungkan na mabyin, mungsa mabyin hpe yu na, Israel mungdan hpe yu na mungkan hta hpa byin wa na ngu hpe, ndai theologian ni, grau na chyum ninghkring ni gaw yu ai hku re. Karai Kasang lata la amyu Israela gaw byin wa lam ni, Israela ni a mare daju Yerusalem shanhte a htingnu ni hte seng ai lam ni hpe yu na, jahtum ninghtoi aten ngu chyawm anhte n chye tsun ai re. Karai Kasang a kasha Madu Yesu bai du wa magang ai aten ni wa na re, nga mungga tsun da re majaw, ngai Christmas shata shang wa ai re majaw, Sweet December gaw, anhte mana na sai, ni rai sai hku rai nga, anhte hpung masha ni, anhte rai ngu na, anhte daw jau grai kyin na sai, i, anhte an kajawng a kaja, anhte gaw mung yawn hkyen ai lam mung pru wa ai re majaw, hpung masha ni ndai Sweet December hpe atsawm n lu hkap ai mung nga, nga na re. Rai timung, Christmas shata shang wa hte ngai hku na myit dum ai gaw, Madu Yesu shangai wa lam hpe myit dum ai shaloi, Madu Yesu bai du wa na lam hpe ma ngai gaw, nanhte hpung masha ni hpe garan mayu ai myit rawng ai hku re. Du wa sai Madu Yesu, du ngut sai Madu Yesu hpe, anhte chye ai hta bai du wa na Madu Yesu hte anhte n chye yang manghkang nga. Dai re ai majaw, ngai hku na gaw, chyum mungga hpe hti mayu hku re. Ndai Mahte laika, daw kaba 24, Mahte laika daw kaba 24 kaji 32 hta, shing rai dai maihpang hpun a ga shadawn hpe matsing da mu, de a lakung lakying ni majawm nga nna lap prut wa mai shaloi, nlum ta ni wa ra ai hpe nanhte chye nga myit dai. Dai hte maren nanhte gaw dai byin wa ai lam yawng hte hpe mu myit dai shaloi, shi gaw chyinghka lam makau de ni wa ra ai hpe nanhte chye na nga mu. Ndai mungga hpe Karai Kasang dut na shaman ya u ga. Ndai hpe lakap na Israela ni hta, amyu ni hta e, nawku htingnu kaba nga ai. I dai htingnu gaw, ya ahkying aten hta mu ai htingnu gaw, Dome of the Rock ngu ai. Ya anhte sumla, ya shakap ya kun, bang na kun ai. Dome of the Rock ngu ai. Ndai ya Israela ni a shara moi, Isak hpe Abraham nawng jau na matu, kasha shingtai hpe nawng jau ai shara re, dai shara. Abraham hpe dagam da shaga la ai shara. Dai gaw, Solomon a lakhtak hta Dawi hkyen lajang la nna, Solomon gaw gap wa ai. Dai gaw the first temple. BC 1957 hkying 1000 kaw gau gap ai re. Dai gaw gade ning du hkra hkam a ta nga yang, BC 586 du hkra hkam ai. Shanhte a htingnu nga ai. Dai majaw Israela masha ni anhte zawn htingnu lu yang kabu ai i, nkau mi grai kabu ai. Shanhte htingnu gaw Karai Kasang gaw shanu na, shanhte hte rau nga na, ngu hta Karai Kasang nan da sadi hte maren, dai shara kaw shang nna nawku yang, dai shara kaw du nna shanhte Karai Kasang hpe jahtau yang, Karai Kasang htan na ngu ai shara nga, laksan Karai Kasang hpe nawku na shara tawn da. Dai shara dai hpe e, kaji kawa ni, Abraham ni, Isak ni, Yaku ni myit mada hte, Solomon a lakhtak kaw gap la sai re. Gap la na nawku wa re. Dai majaw, Chyum laika gaw shanhte yu shaloi gaw, shanhte nawku daw jau ai lam hpe manu mana hkyik hkam hkam na galaw ai re. Grai daw jau ai. Rai tim, shanhte na wa magang, Dawi gaw hpyen jau bu kaba re. Manu mana hkyik ai re. Shi a makau grup yin na mungdan ni yawng hpe shi hkap zing la lu ai. Fortified city ngu ai shanhte a mare hpe grai hkyik hka galaw kau na, hpyen n shang lu hkra, maga kau ai zawn re ni, hpyen jau bu kaba, strategist, ninggawn zai hpe ram dik ai hpyen du hpyen kaba re. Grai ram ai re. Dai hpang bai shi a hpang na shi a kasha Solomon bai ran gaw baga lau ban kaba. I, lu su dik na baga ga la na, shanhte a hpyen leng kaba ni, ndai gumra hte karawt ai hpyen leng kaba ni hpe dut shapraw ai la. Ya na zawn Abrams tank zawn re bawk ni, rai na hkra nga. Dai re lu su ai re. Rai tim shanhte lu su magang, hpaji chye magang, gumhpraw lu wa magang, shanhte lu su wa magang, shanhte hpa baw rai wa ta nga yang, Karai Kasang hpe nawku ai gaw htunghking hku tai wa. Htunghking, cultural Christian nga bawk. Dai ni anhte ya, Pyintit mungdan gaw grai hkyik ai htingnu ni nga. Shaning lai wa sai 700, 800 kaw na gap da re nga, ngai Pyintit du ga shaloi, shanhte gaw grai gumrawng ai re. Ndai htingnu gaw, you know how old this is? Nga ai. 800 years, 900 years nga re. Rai tim masha nga i, n nga law nga. Masha n nawku ai. Yang gaw, nawku htingnu gaw lu da ai rai timung, hpa na n nawku rai nga yang she, Wa Jau gaw shata masum hta kalang mi sha kayin lu ai da, le ja da. Woi awn na Wa Jau mung n nga, woi awn na sara mung n nga hku rai nga. Dai hku, rai timung, shanhte hkungga gaw hpa rai, masat htingnu hpe ndai gaw anhte a htung, anhte Hkristan re nga bawk, wudang hpe ahkyak da, Christmas hpe ahkyak da, Thanksgiving hpe ahkyak da, hkum sa hkra ndai anhte htingnu, anhte amyu, anhte htung nga hku na hkam la, cultural nga htung hku na hkap la. Dai ni England ni, Spain ni, dai ni dai hku rai mat wa. Rai yang gaw, kaji kawa dai ni mung grai lu su, grai hpaji, grai chye, grai awng dang wa yang, shanhte hku na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam hta htung lai len de lai mi sa mat ai. Formalism ngu ai, aten du yang, ahkying du yang, masat da de sa, nawku. Japan gaw, Japan ni a hpung, yuptung jahpan, jahpan hta yang, makam masham hku na hta ai rai yang, Buddha gade nga, Shinto makam nga gade nga hta wa yang, dai hta ai jahpan hte, asuya ni hta ai jahpan hta yang, ndai makam hpung hku na hta ai jahpan grau law law nga. Hpa majaw, masha langai wa, shangai wa loi gaw, Shinto hku shangai. Shanhte na makam hte. Bai dinghku de wa yang hpa rai. Dinghku de yang gaw bai, Hkristan hku bai de. Hkristan htung hku na. Ya Myen mung na masha ni tsawra mi, hkrinan poi hkan e, makam gaw n nga tim kai, Hkristan htung hku na e. Hkrinan ai lai, hkrinan ai. Shangai loi, Buddha hku shangai na, Shinto hku shangai na, shanhte kaba wa na, hkrinan ai shaloi gaw bai, Hkristan lai hku na hkrinan na, si ai shaloi gaw shanhte Buddha, Shinto hku na bai si na. Ya, masha langai hta makam hkawng sum rawng. Ya, dai hku. Masha hta, asuya hta da jahpan hta pyi grau law. Mi ngu yu, marai langai sha wa Hkristan mung tai, Buddha mung tai, Shinto mung tai re bawng. Dai ni, kaji kawa ni dai lu su nga mu nga mai wa shaloi, grai rawt awng dang wa shaloi shanhte ni, Karai Kasang hpe nawku hta, htingnu de sa timung, shang timung, hkungga gaw la sa. Mahkawn shakawn ai tayaw ni, dawraw ni dum nna grai shapyaw ai. Karai Kasang hpa nga ai, Esaia laika daw kaba 1, 2, 3 hti nga hti yu ga, Esaia, Hoshe, Yeremi, Ezekiel gaw, nanhte a nsen ngai n kam madat ai ga, nanhte a dawraw nsen ngai n kam madat ai, na lahpang ai nga, nanhte a hkungga ma ngai n ra ai, ngai mana ma ngai n ra, n rawn ai nga. Karai Kasang dai hku nga hpa majaw, la shang sa hkungga hte, daw jau ai hte, shanhte a sak jaw ai hte, sak hkrung lam kaga ga rai taw nga. Masha hte hkungga langai sha rai nga. Makam hte magam bungli langai sha, sak hkrung lam hte nye a makam langai sha rai ra. Ngai na makam gaw laban shani gaw zeng, laban shani bai, laban shani gaw na shinggan de pru mat yang, labya la seng gaw kaga masha bai rai mat ai bawng, n rai na matu tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw nanhte a makam hte, nanhte a hkam la makam hte, nanhte a sak hkrung lam kaga ga rai taw nga majaw, ngai gaw nanhte hkungga hpe ngai n ra ai, n ra ai nga. Dai hku tsun wa ai. Dai hpe tsun wa ai, Karai Kasang hkungga hpe n ra ai n re. Dai zawn Karai Kasang gaw shanhte hpe shadum ai, dai majaw myihtoi Esaia ni, myihtoi Ezekiela ni, myihtoi hpan hte hpan, dai hpe anhte major minor prophet ngu ai, myihtoi ni. Yawng, Israela hpe Karai Kasang gaw shadum taw nga ai. Nanhte myit malai lu yang, nanhte hpe maigan de gawt kau na, maigan de shapraw kau na, nanhte htingnu hpe du hkra la kau na nga tsun da. Jahtum Karai Kasang hpa rai. Shanhte hkyik dik ai htingnu. Karai Kasang a kashu kasha ni rai nga, Israela masha ni shanhte Hkanan mung de shang wa na shaloi, shanhte gaw hpa lang ai da chye. The Ark of Covenant ngu hpa law, sumpu satek lang ai la. Dai sumpu satek hpa e hkinjawng ni lai wa sa, hka ni hkyet wa. Dai sumpu satek hpa e ni hte gasat yang awng dang wa. Karai Kasang hpe kau da na sumpu satek hpe kam ai la. Kau na kam wa shaloi gaw, sa gasat ai shaloi hpa rai wa ai. Sum ai. Aja awa sum ai, sumpu satek pyi naw tat kau da ra ma ai. Israela masha Yeremi prat hta dai hku rai wa, htingnu grai n hten shi dan da. Shanhte gaw htingnu hpe she ahkyak da ai, nawku htung hpe she ahkyak da nna, Karai Kasang hpe ahkyak n da mat ai majaw, nawku daw jau gaw myit masin lawm ai sha daw jau ai majaw, Karai Kasang hpa rai, hpa naw nga tsun ai, htingnu, htingnu sha n nga nga ding sa. Ndai htingnu Yerusalem mare kaba gaw anhte htingnu sha n nga nga ding sa, hpan ra, anhte okay re nga. Babilon hpe madang na re, Ashuri hpe madang na re, shanhte hpe Babilon di sa gasat na hkyen wa. BC 722 hta Karai Kasang dai amyu kaba 10, amyu kaba 12 kaw na amyu kaba 10 hpe maigan lata kaw ap kau re, Assyrian lata kaw ap kau re. Dai bra mat ai re. Dai hpang, myit malai lu u, Karai Kasang a htingnu de myit malai de shang u, n shang ai sha, htingnu hpe sha ahkyak da. Karai Kasang a myihtoi ni kaw na hkawt, Karai a myit shingran n lu mat ai, mungdan up hkang ai hkawhkam hkawseng du ni kaw na hkawt, mung shawa masha darat daroi du magam yawng kaw na hkawt, Karai Kasang a tara hte kaga ga, Karai Kasang hpe nawku kaga ga, myit masin hte kaga ga, shinglet hte nawku, hkumhkrang arawn alai hte n lawm ai sha, myit masin hte kaga ga, makam hte kaga ga, nawku ai majaw, Karai Kasang gaw BC 586 kaw, shanhte grai kam ai, lakhpoi zawn kam ai, htingnu sha alu nga dingsang, okay, Karai Kasang htingnu la kau ya. Dai majaw, myihtoi Habakuk ni, sharung shayawt laika ngu ni pru wa ai. Dai majaw, maigan kaw du mana shanhte bra mat ai re. Dai majaw, shawng nnan gap ta htingnu gaw, BC 586 gaw Karai Kasang la kau ya. Karai Kasang gaw htingnu kaw sha nga n re. Myit masin kaw na nawku na hpe tam shangun ai re. Htingnu hpe, hkumhkrang hpe, mu lu ai daw hpe sha ahkyak da yang, Karai Kasang dawm la kau ya lu ai. Dai ni Karai Kasang hta anhte mu lu ai arung arai hpe sha anhte madung da taw nga rai yang, mu lu ai hpe sha ahkyak da rai yang, dai hpe Karai Kasang dawm la kau ya lu ai. Anhte sadi da ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hpang de sa wa na matu, Yesu mung tsun ai, ndai htingnu hpe ngai sharun kau da, masum ya hta gaw gap na nga, hpa ngu rai. Dai htingnu hta, myit masin htingnu hpe gaw gap na matu tsun ai. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a marang e hpa rai, Hkristu a wenyi a htingnu ni rai. Dai hpe yap yap nna nawku na matu, htingnu kata shang yang, myit masin n lawm ai sha shang ai. Htingnu kata de shang, chyeju dum ai myit hte shang mu. Anhte makam hte anhte arawn alai gaw yap sha rai ra. Dai hku tsun da ai. Dai majaw htingnu hpe la kau ya. BC 580 gaw htingnu hpe la kau sai. Yerusalem hpe shasen kau sai. Dai majaw hpa rai wa rai. Chyum laika Daniela laika ni pru wa ai. Zekhariah, Haggai, Haggai nga ni, dai ni pru wa ai. Maigan de bra mat ai gaw, lawm mat ai gaw, grai ram ai masha ni lawm ai, ramma ni gaw lawm ai gaw, Daniela ni lawm mat ai. Ninghkring ni lawm mat ai. Ndai ni lawm ai re. Dai ni gaw Karai Kasang kaw hkrap ai. Maigan de du ai, Nehemi ni, Ezra ni, shanhte a buga de nhtang yu ai. Hpa majaw Karai Kasang jaw da htingnu kaw nawku lu ai amyu, Karai Kasang hpe daw jau lu na shara kaw na bra mat ai hpe dagam dala hkrum ai re. Dai majaw Karai Kasang a kashu kasha ni, Karai a htingnu kaw na tsan na shinggan de le mat ai ngu gaw dagam dala re nga ai. Dai majaw Karai htingnu hta nawku lu ai, daw jau lu ai sha, Karai Kasang hpe htingnu hta nawku daw jau lu taw nga ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju re ai ngu hpe dum ai majaw, shanhte myit dum nna maigan de du ai le, Babilon hka kau kaw hkrap nna shanhte hka kau kaw shanhte tingse ni tawn da nna hkrap ai, Karai Kasang hpe gara hku shakawn na ta? Babilon hpe ngai n dum, Babilon mungdan kaw na grai tsawm ai mare kaw nga hkawm timung, Yerusalem mare nang hpe ngai n dum si yang, Yerusalem mare htingnu e nang hpe ngai n dum si yang, nye a machye machyang ni mat mat wa u ga, nye a shinglet, shinglet ndai shakap kaw gumra ngu ai ndai shakap kaw kap na si mat wa u ga, Karai Kasang hpe n dum yang gaw, ngai kaman she rai u ga, dagam la ai, dum ai re. Rai majaw shanhte Nehemi ni hkrap let kyu hpyi ai. Karai Kasang hpa baw rai, htingnu hpe bai gaw gap na matu, Karai Kasang gaw myihtoi Ezra ni, Zakaria ni hpe shaga na shadum shangun ai. Dai gaw, Yuda hkawhkam ni a matu rai nga Zerubabela ngu ai du magam ni kaw na hkawt, hkinjawng agyi Hagge ni, Zakaria ni, shanhte bai buga de bai nhtang ai, BC 444 tup hta htingnu hpe wa gaw gap hpang ai re. Punghku hpe wa gaw gap ai re. Dai gaw, laksan alak ni, ndai zawn byin na matu, matut manoi shanhte hte rau sha rai gaw, Daniela ngai lawm ai. Daniela daw kaba 9 kaw hti loi mu na re. Daniela gaw maigan mungdan kaw shi grai hkik ai masha re law, yu maya masha pyi n re. Hkawhkam a ahkyak dagai hpaji jaw ai masha, up hkang woi awn lu ai masha, ninghkring wa re, advisor kaba, dan re masha re, tim shi hpa baw re, shakam kyu hpyi ai. Shi a amyu hte shi a mungdan, mare mang, mare Yerusalem mare ngu Karai Kasang masat da htingnu re. Madu Yesu dai kaw bai shang nna, Dawi a tingnyang kaw wa dung nna, nawku na, dai kaw mungkan hpe up na ngu ai shara re. Dai majaw shanhte htingnu shamat kau ai ngu gaw, shanhte a hkawhkang shamat kau ai hte bung ai re. Makam hpe shamat kau ai ngu gaw, htingnu hpe n lu ai ngu gaw, awm dum shamat kau ai hte bung ai. Dai majaw shanhte Dawi, ndai Daniela gaw hkrap let, shakam let kyu hpyi ai shaloi, bu hpun palawng hpe yawng tat kau nna, ndai lawng hkai galu ngu ai shakam aten hta lang ai bu hpun palawng laksan hpun na dap galwi la ga ai na kyu hpyi ai, shakam na hkrap let, Karai e, anhte a kaji kawa ni yubak, nye a yubak, ban hte ban shut kau yubak, dai ni ndai zawn rai nga saga ai, matsan dum la re. Nang naw matsan dum la re. Anhte a mare, anhte a buga, anhte a htingnu, anhte a bunghku, Yerusalem bunghku ngu ai myu yu jahten kau ya sai. Ndai zawn e bunghku hte, shadip jahpang hte, anhte a hkawhkang hte bai wa nga pra nna, nang hpe wa nawku daw jau na matu, ga sadi mungga hte maren Madu Yesu Hkristu bai du wa ai mare hta, Yesu Hkristu na htingnu kaw dung nna, daw jau lu na matu, ndai zawn re htingnu, ya wi a tingnyang hta wa dung na matu, shara hpe anhte tat kau saga ai, ngu re ga re. Dai majaw kyu hpyi e shaloi, Karai Kasang gaw myit mada shara n nga ai kyu hpyi e shaloi, Karai Kasang ga shaga ai. Myihtoi Gabriela du wa ai. Madu Yesu Hkristu shangai wa na matu, hpaw mi rai nga ai, mahkawn, hkawn sek rai nga ai, Mari gaw sa du gaw kadai rai? Gabriela re. Shiga kaja gun ai wa re. Karai Kasang a shiga spokesperson du wa. Mari, nang kaw ngai du ai. Nang hta na um na sin rai nna, Chyoi Pra Wenyi a marang e kasha shangai da ra ai. Dai gaw Yesu re. Shi a mying gaw Yesu, yubak kaw na hkye la na wa re. Shi a mying gaw Meshiya, madat tawn da ai hte, ndat da ai hte, namman jaw hkam ai hkawhkam wa du wa na ra ai. Dai zawn du wa gaw, Yawsep kaw du ai, Mari kaw du ai, mung sa ni kaw du ai, dai zawn du ai i. Re shaloi Daniela gaw, Daniela e, nang gaw nye a man hta sharawng awng ai wa re ai, arawng lu ai wa re ai, nang kyu hpyi ai nsen, nang hpyi sau ai nsen hpe ngai hkap la ai. Nye a man gaw hkrang sai, nye a salum gaw hkra hkra hkawn shang hkawn hkrang sai, nga na tsun ai re. Dai ni, anhte a n-gun atsam hte n lu gaw gap wa aten ni nga, Daniela ni zawn re na, maigan de du mat na, bunghku ni shamat kau, shanhte a mare bunghku shamat kau, tat kau mat na, bai nhtang na lam mung n mu, maigan de bra mat ai, exile gaw shaning 70 maigan kaw bawng dum mat ai masha ni, bai nhtang wa na matu, rawt malan ai hta, n-gun hpaji hta, nyan hpaji hta, sutgan hta, laknak hta grau ai gaw, hput di di na kyu hpyi ai re. Daniela hput di di na kyu hpyi ai shaloi Karai Kasang gaw matsing sut sai. Dai majaw ya, Daniela bat 70 ngu pru wa na gaw, Daniela a 70 weeks. Ndai gaw mahkyen lamang re, timetable re. Ya anhte kaw na hkawt, ngai kaw na hkawt, du wa na shaning gade ning gara ten hta, gara ten hta, gara shata hta, ngai hpa baw galaw na, time frame, timeline ngu nga ai, road map ngu nga ai. Dai ni Myen mungdan ngwi pyaw na matu, ASEAN mungdan ni mung, road map manga nga ai da, hpa baw re kun n chye, manga nga, tsi tung tsi nga mawa kabai nga da ya i, ndai hku hkan yang pyaw na re nga. Dai ni Karai Kasang gaw mungkan ting hpe shaman na matu, chyeju jaw na matu, anhte yubak kaw na hkrang shaw mawai la na, Karai a kashu kasha tai na, Karai hte rau mangai nga na matu, Karai Kasang mungkan nan ginding ga nan shalat na mungkan hpe chyeju jaw na matu, Israela hpe Karai Kasang lata la ai. Dai Israela ni a matu, maigan de amyu shamat kau, htunghking shamat kau, buga hpe tat kau, htingnu hpe tat kau na myit mada shara n nga ai Daniela hpe Karai Kasang gaw, Daniela ni ga daw kaba 9, kaji 24, 27 gaw daw 3 mu lu ai re, na ga mu na re, daw 3. Maga mi gaw bat 66, 69, ndai gaw bat ni mu ai. 69 weeks. The last week ngu gaw, nang gaw, nang ga de, ndai gaw re sai. Ndai gaw, yawng pawng yang pawng bat 70 re. Dai 66 hte 70 ning bat 70, bat ni hta gade ya rawng ai ta, 7 ya rawng ai. Yang 7 ya, yang 70 nga yang, anhte dai hpe myawk dat yang dai na re. 490 re. 490 re, yaw, 490 re. Rai yang gaw, daw, ndai daw hpe anhte garan na mu ai gaw, hpa baw ta nga yang, ndai shawng na daw gaw, March ta 5, March ta 5 gade re, BC 444, Parsi hkawhkam, Nahemi ni a prat gaw, Persian, Israela mungdan hpe up mat wa ni yaw, shanhte mare hpe Ashuri ni zing mat wa ai. Northern Kingdom ngu ai Israela amyu kaba, mungdan langai sha lahkawng brang Karai Kasang ga madat ai, brang re ga garam ai, Karai Kasang a ga hpe madat shagu, bra ai, bra ai, dum ai. Israela amyu kaba 10, dingdung maga na Northern Kingdom amyu hpe Ashuri ni woi mat wa ai. Dai hpang BC 586 gaw, Babilonian ni woi mat na, sining 70 bawng woi mat, bawng dung na mai, Israela hpe woi mat wa sai. Htingnu hpe jahten kau ya, bunghku hpe jahten kau ya sai, mayam hku woi mat wa sai. Dai hpang, kyu hpyi hkrap nna, kyu hpyi ai marang e, Daniela ni hkrap let kyu hpyi ai, Nehemi ni, Ezra ni, shanhte mungdan hpe wa gaw gap na matu, htingnu hpe wa gaw gap la na matu, bunghku hpe wa sharawt la na matu, shadip jahpang de wa nga pra na matu, kyu hpyi yang Karai Kasang gaw mahtai jaw ai, nanhte a matu tat lai ai amu hpe shangut na hte, yubak hpe jahtum kau na matu, shut hpyit ai matu gawng malai hkungga nawng ya nna, prat dingsa dinghpring ai hpe jashawn na matu, dinghpring ai chyeju hpe jashawn na matu hte, shingran myihtoi ga hpe dazik shakap nna ngai tawn da sai da. Nang chyoi pra ai namman chya ya na matu mung, na a amyu hte na a chyoi pra ai mare a ntsa e, nhtoi bat 70 ngai tawn da ai da. Rai yang gaw, ndai bat 70 gaw gade a matu ta nga, Israela amyu ni matu re. Israela amyu hta, Karai Kasang lata la amyu hta dik tup wa na hpe tsun ai ga re. Dai ni anhte a Madu Yesu gaw Jewish re yaw, Jew masha re, Israela masha re, malap kau ga. Dai ni nkau mi, Israela masha ni grai n ju ai, grai n ra ai, grai matsat ai nga ni nga nga na, anti-Semitic nga ni nga nga na, n ju n dawng nga na, rai timung Karai Kasang gaw ndai n ju n dawng na zawn re, matsat shabat re, ningra dik ai, akyang aban dik ai, lawhpa dik ai, masha hpe mawp mayu dik ai amyu hpe Karai Kasang lata la ai. Dai zawn re masha ni re. Dai amyu ni maigan de du mat ai kaw na Karai Kasang gaw shaga la na matu da, dai majaw kyu hpyi ai shaloi Karai Kasang gaw March shata 5 nang gaw, March shata 5 kaw na bunghku hpe gaw gap ai na, bunghku ni gaw gap hpang sai. Dai majaw anhte Chyum laika gaw Ezra ni hte Nehemi ni bunghku wa gaw gap ai, Htingnu wa gaw gap ai, n rai. Dai galaw ai, bai na hpa majaw galaw ta nga yang shanhte mare ni hpe gaw gap ai wa galaw ai. Ndai kaw na hpang ai rai nga ai. Dai majaw nang gaw, Daniela laika daw kaba 9 kaji 24 gaw kadai hku tsun ai, bat 70 re. Kaji 25 hpe hti na yaw, Daniela kaji daw kaba 9 kaji 25 gaw, dai re ai majaw, Yerusalem mare hpe bai de shagrin da na, Yerusalem mare hpe bai de shagrin da na, ga pru ai shani kaw na, nang gaw, Yerusalem mare hpe bai de shagrin ai ga pru ai shani kaw na, nang gaw, ndai Parsi hkawhkam wa, Assyrian ni up mat ai, dai hpang ngam nga dingda mungdan htawng pa ai Southern Kingdom hpe Babiloni ni woi mat wa ai. BC 586 gaw Htingnu hpe jahten kau ya ai, mare hpe jahten kau ya ai, bawng hku na maigan de woi mat wa sai, Daniela ni amyu masha yawng lawm ai, sharung shayawt ai lam rai sai. Dai hpang kyu hpyi na Karai Kasang ahkang hte hkawhkam wa, n kam n sham ai Persian hkawhkam wa, Assyrian, Babylonian, Medo-Persian hkawhkam wa, myihtoi, nang gaw Nehemi 2, 1 8 gaw amying jaw ai, nanhte amyu ni wa u, Nehemi, Ezra ni nhtang wa u, wa gaw gap u, ngu na ahkang jaw dat ai re. Dai kaw na hpang yang, nang kaw du hkra, bat yawng grai na re, bat 69 re ai da, nang gaw hti yu ga i. Yerusalem mare hpe bai de shagrin na ngu ga pru ai shani kaw na, namman chya hkam ai wa prat du hkra, namman chya hkam ai wa prat du hkra ngu dai re, tsun ai re. Yesu hpe ngu re, ya, anointed one ngu gaw Yesu re. Namman chya ai wa, hkam ai wa prat du hkra, nhtoi bat 7 na, 7 rai ra, rai ndai da. Kaji 26 gaw, dai nhtoi bat 62 lai ai hpang, namman chya hkam ai wa gaw sat kau ai hkrum nna, shi hte seng ai masha gaw, mare hte chyoi pra ai shara hpe jahten sharun kau nna, de a jahtum ai gaw hka hpungtung ni rai na ndai da yu. Ndai gaw Yesu ndai kaw na BC 444 shanhte Htingnu hpe bai wa gaw gap ai, mare chyinghka hpe bai wa gaw gap ai, bunghku hpe bai wa gaw gap ai kaw na, ndai kaw du hkra namman chya hkam ai wa ngu ai Madu Yesu hpe sat kau ni, chyen kau ai. Du hkra rai gade na, 69 re. 69 hpe myen hku nga myawk dat yu ga, multiply yang, 483 ning re. Ndai 483 ning laman hta i, tsun yu gaw, Madu Yesu shi si hkam ai du sa wa lam mahkra dik tup mat wa. Yesu si hkam ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu shanhte hpe tsun ai re dum ai kun n chye, Yerusalem mare chyinghka kaba kaw shanhte shang wa shaloi le, mare chyinghka kaba hku na shang wa ya shaloi, Eastern Gate ngu rai nga, dai hku shang wa shaloi, hpa galaw da nga yang, dai gaw Israela masha ni, Madu Yesu hpe shanhte gumra jahpraw jawn nna shang wa na ngu na ga si rawng ai re. Dai gaw lahkawng lang, Yesu bai du wa shaloi she re. Dai Yesu gaw shanhte tak da Yesu gaw, hkyik hkyik hkam hkam nna du na hku naw ni, Yesu dai hku n du wa ai. Lauze langai jawn nna shang wa ai, timung naw, shanhte gaw, rai sai law, kaning chyum rai sai ngu hku na i, shanhte hpe shalawt la ai masha rai na re ngu na, Roma a prat kaw na shalawt la ai masha rai na re ngu hku na mung, Hoshana, Hoshana, hkye la rit, hkye la rit, nga na marawn jahtau na shang ai, jashawn la ai. Rai timung, Yesu gaw shi shanhte tak da hkawhkam a hkawhkam hku na n du sa shi. Hkungga hpe nawng ya na matu, yubak hpe htawk hkrat kau na, hkye la na matu shawng du ra ai. Wu htat kaw, wa kang kaw du wa ai. Dai hpe shanhte n hkap la lu na, sat kau ma shanhte, jen kau ma shanhte, Yesu hpe hpa baw nga ai. Ndai nanhte hkawhkam re ni, ngu na Herod hkawhkam san yang, "E, anhte hkawhkam n re law, anhte hkawhkam Herod chye re," nga wa. E, kaning tina rai nga, sat kau, jen kau, jen kau nga. Dai Yesu a sai, anhte baw ntsa kaw, anhte shu masha, anhte baw ntsa ra rai u ga, she na dagam hkam la ai. Dai majaw Israela masha hpa baw rai mat wa, tsanawn ai. Dai nambat langai lang na Htingnu, BC 586 kaw, Babilon ni jahten kau re n re i? Dai hpe bai wa gaw gap ai kadai rai? Nehemi ni, Ezra ni, Zerubabela ni, Zakharia, Haggai kaw ram ai hte wa gaw gap sai n re i? Shanhte bai wa gaw gap la Htingnu ndai gaw zeng rai na nga taw sai. Dai Htingnu gaw BC 515 kaw zeng rai na ngut taw sai. Dai Htingnu dai zeng rai taw nga ai. Dai Htingnu dai kaw na, Htingnu ndai wa, jahtum Madu Yesu Hkristu gaw Eastern Gate ngu ai sumpraw hkran na chyinghka kaba hku na shang wa na, shi Yerusalem kaw shang lai mat wa na, shi si hkam ai rai nga. Rai yang, dai chyinghka hpe mung, dai ni AD 1541 ning gaw, Ottoman n kam n sham ai hkawhkam, wa shat n sha hkawhkam rai nga, ndai hkawhkam wa, AD 1541 gaw dai chyinghka hpe pat kau ai. Madu Yesu ngu ai hpe, bai du wa na Madu Yesu ngu ai hpe n hkap la lu na matu, shingran dai hpe pat kau ya ai ni galaw ai. Grau nna gaw, ndai laman hta Madu Yesu gaw dai gaw shang wa ai shaloi, nang gaw si hkam sai, 69 kaw rai sai, nang gaw si hkam ai. Madu Yesu hpe shanhte nyet kau ai marang, dai Yesu a sai anhte baw kaw she mara u ga nga majaw, Israela masha ni mai gat ai bra mat ai. Bra ayai na du awam hkawm mat ai. Jinghpaw mung Yangon kaw pyi du ai le i? Yangon kaw pyi naw hpa baw synagogue ngu nga ai. Jewish temple ni na mungkan jing yawng bra mat ai. Matsan ma ayai aya na shanhte sai hka dagam la ngu ai i? Nye Hkristu a sai anhte ntsa ra rai u ga nga, shi dagam la hka re. Hkristu a sai shanhte hpe shaga la ai, naw matsan dum la, dai majaw Israela masha ni Yesu hpang de bai n htang wa na matu, shanhte n hkap la kau ai majaw, Yesu hpe nambat langai lang du sa ai Madu Yesu hpe shanhte n hkap la ai. Madu Yesu gaw dai Htingnu, ndai BC 515 gaw jahten kau hkrum ai Htingnu, nambat langai Htingnu hpe jahten kau ai tim bai gaw gap ai, Nehemi ni, Ezra ni bai gaw gap ai Htingnu de shang na mung shi hkaw tsun sai, sakse hkam sai. Ngai nan ndai Htingnu hpe jahten kau na masum ya hte gaw gap na ngu tsun ai. Dai gaw shi a hkum hpe ngu ai, si hkam na hpe ngu ai. Dai hpe n hkap la ai. Re majaw maigan de bra ayai mat ai re. De a marang e hpa baw rai, Roma laika daw kaba, ya, Chyum laika matsing da na mai gaw, Roma laika daw kaba 10, Roma laika daw kaba 11 gaw, dai Israela masha ni Yesu hpe nyet kau ai marang, shanhte n chye na mak mat ai marang, dai chyeju ga kaw du wa zawn ai. Dai ni anhte gaw du wa hku rai nga, ndai hpe, nang gaw, ndai hpe, Meshiya, Ebrishta gaw, AD 33 gaw, Ebrish 3 gaw, ngu sawn la. Madu Yesu gaw, namman jaw hkam ai wa gaw, masat hkam da wa gaw, sat kau hkrum na ra ai rawng ai, rawng sai lai. Dai dik tup sai re. Dik tup nna, Madu Yesu gaw kabu gara hte AD 33 gaw shang, dai sumpraw chyinghka hku na shang wa sai. AD 33, April 3 gaw jen sat kau sai. Rai timung, bai hkrung rawt wa sai. Rai yang gaw, ya ngam ai naw nga hpa rai, bat mi naw ngam ai. 1 week. Dai hpe gaw Israela masha ni hpe laksan alak mi shingna lasik de kayat shaga la ai aten re. Dai ni, anhte she Israela masha ni tsawra si, shanhte gaw anhte hpe hpa rai, jam jaw jaw taw nga ai. Myen mung de sa laknak mung lawm lawng Israel na hte re yaw. Dai majaw Hkristan, Jinghpaw Hkristan nkau mi Israel hpe n ju ma ai, mana ndai ni anhte hpe sat ai re nga. Anhte Hkristan ni nanhte Yesu, Israela matu kyu hpyi ya shut ai he nga ai nga. Dai gaw anhte kaning chye di, dai zawn ni n mu ai ni, mu nga timung n mu ai ni, na nga timung n na ai ni, dai ni anhte wenyi myi n mu ni lawm kun, wenyi myi n na ni lawm kun, n mu hkraw, n na hkraw, n hkam sha hkraw, n chye hkraw re. Israela ni mak mat nna, shanhte gaw Madu Yesu Hkristu gaw ahtu kataw hkrum ai nlung zawn, Dai nlung hpe kashawt kataw la nna shanhte tak galau hkrum ai ni rai mat ai. Dai ni a matu kyu hpyi ya mu. Dai ni anhte Israela matu kyu hpyi ya ra. Ndai hpe n du shi yang, 69 hte bat 70 ngu ai gaw, bat mi 7 ning re ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Israela hpe sharin shaga na matu bat mi 7 ning tawn da, dai hpe Myen hku gaw ဘေးဒဏ်ကြီးကာလ, ru yak shoi chyum shoi pa hkrum ai shaning, da, Yaku a amyu ni a jam jau hkrum ai ahkying aten ladaw, nga na ya Yeremi gaw tsun da ai. Ndai aten ladaw ndai sha galu yang gaw, amyu shinggyim masha amyu htum na re ai majaw, Karai Kasang gaw kadun ya re, 7 ning sha re. Rai yang gaw, dai ni anhte grau nga nga taw ta? Ndai Htingnu hpe jahten kau na, hpang, bai gaw kap la, Htingnu hpe bai wa gaw kap la ai ahkying aten kaw na, ndai shaning du hkra aten, ya ndai aten hta nawku hpung ngu pru wa re. Rai tim, Yesu Hkristu hpe n hkap la ai majaw, Israela masha ni hpa baw rai mat wa ai. Dai AD 70 ning gaw, BC 515 ning gaw dap shangut na, Nehemi ni, Ezra ni bai gaw gap la, Second Temple ngu ai, nambat lahkawng Htingnu ndai gaw Madu Yesu du sai, n hkap la, shi hpe nyet kau ai Israela masha ni, ninghkap kau ai. Rai timung, maigan masha ni gaw chyeju du wa, nawku hpung a prat du wa. AD 70 ning gaw dai Htingnu hpe Roma hkawhkam a hpyen dap kaba kaw na hpyen du kaba Titus, dai wa, ja tam ai nga, Htingnu kaw na ahkyak ai hkan tam yang, nat kau dat ai. Dai majaw mungga gaw, jahtum ninghtoi aten hta masha kasha bai du wa na aten, Yesu ya tsun ai gaw, ngai bai du wa na aten hta, Htingnu kaw na nlung ni langai hte langai a ntsa mara nga na re ai ga rawng. Dai dik tup ai ga rawng. Htingnu hten mara ma na, dai Htingnu kaw na nlung ni yawng aya aya langai hte langai kahtap da kasumpum ai dai kaw du ai re. Ndai Htingnu shara ndai gaw hpa baw rai wa ta, nga yang, ngai tsun dan a yaw. Htingnu ndai gaw hpa baw rai wa ta nga yang, Muslim ni bali kaba gap ta. Dai gaw, dai ni gaw Dome of the Rock ngu re. Bali kaba rai gap ta. Ndai shara gaw Madu Yesu naw du wa ra. Ndai shara gaw naw wa dung ra. Rai tim hpa baw rai, dai ni, dai Htingnu gaw n mai shang mat ai. Dai majaw chyum mungga gaw, Yeremi laika, Ezekiela laika daw kaba 44 kaw rawng na re. Dai laika gaw, Ezekiela laika daw kaba 44 kaw hti rai mu na re, 1 kaw na 4 hta, ya ngai hti dan na yaw. Lai wa sai, chyeju dum poi hta mung ngai hti dam sai. Ndai Ezekiela laika daw kaba 44 hta, chyinghka dai pat mat na ra ai, nga rawng ai, yang gaw. Dai hpang shi gaw chyoi pra ai shara a sumpraw de yawng ai chyinghka, shinggan chyinghka lam de ngai hpe nhtang wa shangun nna, dai chyinghka gaw la da nga ai. Solomon hkawhkam gap ai Htingnu gaw sumpraw chyinghka, dai gaw Yesu Hkristu dan shang wa chyinghka rai sai. Nambat lahkawng, dai hten mat ai hpang bai gap la ai, BC 515 gap shangut la ai, Nehemi ni bai gaw gap la ai Htingnu hku shang wa sai re. Dai chyinghka dai hpe hpa baw di kau ra, AD 70 ning gaw Htingnu mung jahten kau ya sai. Htingnu jahten na Yesu mung n du wa na matu, n dung wa na matu, n wa nawku na matu, Karai Kasang hpe hkungga nawng jau ai lam n galaw lu na matu, Htingnu mung jahten kau sai. Jahten kau sha n-ga dai gaw hpa baw galaw kau ya rai. Dome of the Rock bali kaba gap kau ya. Sha n-ga hpa baw rai. Dai Htingnu de shang wa na matu, sumpraw hkan chyinghka kaba hpe mung hpa baw rai. Pat kau ai. Dai majaw tsun da nga ai, Ezekiela 44, 1 kaw na 4 hta. Shaloi Yehowa gaw ndai chyinghka hpe la da nga ai, a la da nga ai ra ai, dai hpe hpaw lu na n rai, masha mung dai hku shang lu na n rai, Israela Karai Kasang Yehowa dai hku shang wa ai majaw la da na nga na ra ai. Dai wa chyawm gaw du na ra ai rai nna, Yehowa man e lu lu sha lu na matu, dai chyinghka lam e dung lu na ra ai. Madu Yesu Hkristu shang wa na hpe tsun ai. Madu Yesu dai hku shang wa na lam tsun da. Dai hpe gaw anhte mungga hta tsun da. Madu Yesu dai majaw Shingran laika daw kaba 3 kaji 7 gaw, ngai gaw chyinghka re, ngai gaw hpaw da ai, pat da ai hpe hpaw ai wa, ngai pat da ai hpe kadai n hpaw lu hkra lajang ai wa, ngai chyinghka re, ngai zaw lang ai wa re, nga tsun ai. Madu Yesu gaw dai majaw shi tsun ai ga hte maren, shi Yerusalem mare chyinghka de bai shang wa na matu, ndai gaw ya ten hta chyeju chyinghka hpaw da ten re. Ndai Israela masha ni Madu Yesu hpe nyet kau na maigan de bra mat sai, shanhte hpe gawt shapraw kau sai, maigan de du mat wa sai, du mat wa sai, shanhte Htingnu, nambat lahkawng bai gaw kap la Htingnu mahten mat sai, Rai timung, ya ni hpa baw bai re ai. Chyeju ladaw prat, ndai hpang jahtum na bat ngu ai Israela masha ni hpe sharin na hte shaga la na, prat grai n du shi yang, chyeju ladaw prat ngu tawn da re, church age ngu re. Dai hpe chyeju ladaw prat, wenyi up ai prat, dai ni chyeju hte hkam la na, hkye hkrang la hkrum lu ai, lu la prat ngu ai aten ndai gaw, gade na yang htum wa na re. Gade nang htum wa na re, dai majaw, Chyum mungga kaw tsun da gaw, anhte gap year ngu ai, ndai bat 60 jahku hte bat 70 jahtum na bat a lapran kaw nawku hpung ngu ai chyeju ladaw prat ndai nga ai re. Dai hta anhte nawku daw jau taw nga sai re ai majaw, ya dai ni, jahtum ninghtoi dan hta hpa baw kumla nga na rai. Yesu bai du wa yang, hpa baw kumla, dai Htingnu hpe bai gaw gap na re nga. Jahten gaw Htingnu hpe second temple, third temple, bai wa gaw gap na. Ngu nga ga sadi mungga ni rawng ai hta, ga myihtoi ni hpa baw da nga yang, Yesu gaw tsun ai, lakum lap kapu pu wa yang, nlum ta, nlum ta ngu gaw nhtawng ta nga, mam dan la aten le i, shu la aten ngu ga, du wa ra ai, nga tsun ai re. May shata 14, 1948 gaw Israel mungdan shanglawt lu ai. Shanhte mare hpe bai lu la sai. Karai Kasang gaw tsun ai, shanhte amyu hpe bai woi wa na, woi wa sai. Dai ni Israel mungdan e nhtang wa. 1967 ning gaw, kru ya majan shani hpa baw re ai. Htingnu shara hpe bai lu la kau sai. Israela masha ni sum kau, tat kau, Htingnu shara Yerusalem hpe bai zing kau sai. Dai shara gaw galoi n dat sai nga tsun na ni. Ndai shara hpe jahten kau ya ai timung, dai shara gaw shanhte kaji kawa ni gap da hti shara gaw hpa baw nga da ya dai ni, Dome of the Rock ngu ai bali kaba nga taw nga ai. Dai nga ai, December 7, 2017 ning hta, December hta e, 2017 ning hta, wa di Trump, President Trump wa, kaja n kaja ngai n tsun ai. Shi hku na, kamsham ai, n kamsham ai ngai n chye ai. Rai timung, moi na Persian hkawhkam ni zawn, Israela masha ni hpe nhtang shawa, gawgap hkawn ai zawn, ndai wa dingla, ndai wa hpa galaw rai, gumsan wa. Yerusalem mare hpe Israela masha ni a mare daju, eternal capital city of Jewish people. Masat kau ya. Gara gumsan mung masat ai. Obama ni, Bush Senior, Junior Bush ni, yawng, Yerusalem mare gaw Israel masha ni a mare daju re ai ngu tsun timung, tara shang n masat kwi ai. Ndai myihtoi ga dik tup wa. Ndai Htingnu hpe ngai, ndai mare hpe ngai bai jaw na nga mungga ga sadi, ai rawng ai, Ezekiela laika hti yu ga, 38, 39 matut na hti yu ga, Yeremi ni hkan hti yu ga, rawng ai re. Rai yang gaw September 2022 ning gaw, hpa baw bai rai wa ta nga yang, Texas mungdaw kaw na, dumsu upra hpa baw na e, ra n rawng ai hte kandang garai n mara yu ai, hkrang hkum ai, hkyeng ai dumsu upra manga hpe Israel de sa dat ai hku rai nga. Dai gaw shinggyim masha galaw ai lam gaw rai na re, sa dat ai. Hpa baw majaw, dai Htingnu kaw shang na matu, jasan seng na matu, dai dumsu upra hpe nawng jau na, nat na, dap hpe la na, hka kaw kayau na, jasan seng kaw lang na matu tsun da ai. Bu hkawm laika daw kaba 19 kaw rawng ai. Ya dai mung jin taw sai hku rai nga. Ngu mayu gaw dai ni, Israel mungdan gaw, dai chyinghka hku, Madu Yesu bai du wa na aten she rai sai. Dai majaw, Chyum mungga gaw hpa baw rawng ai rai. Mi sha tsun ai anhte, shingran laika, Mahte laika daw kaba 24, kaji 33 hta, dai hte, dai byin wa yang, yawng hte hpe mu myit ai shaloi, ning re mu wa shaloi da, shi gaw chyinghka lam makau de ni wa ra ai. Madu Yesu, dai chyinghka kaba hku bai shang wa na matu, sapraw chyinghka kaba hku bai shang wa na aten rai sai. Dai rai majaw, dai jahtum na bat hta hpa baw rai wa na ta, katun tawk hka tsun ga, aten rai nga majaw, ndai jahtum na bat hta Israela masha ni gaw nau yak wa, ya aten hta Israel mungdan gaw grai yak ai, grai lu su ai mungdan, hpaji chye dik ai mungdan, laknak ra n-rawng chye ai mungdan, hpa baw sha ra a ta? Shanhte hpe masat na grai ra ai. Shanhte hpe myen hku ati amat pyu recognize galaw na grai ra ai. Hpa, gara mungdan ma shanhte hpe, Arab mungdan malawng ngu na, shanhte hpe awm dawm ahkaw ahkang lu ai mungdan hku na n masat ai. Lagu lagut, tsun ga nga yang, ya num ni hta, n ja tsun ai n re, num kaji hku yawn da ai. num ngai hku na, dinghku num ngai hku na masat ai. Dai re mungdan, dai majaw shanhte mungdan gaw grai yak wa majaw, ya Palestine ni kaw mu yu, Hamas ni, chyum mungga kaw rawng ai, ya anhte Palestine ni nga ai mare, ga sumpum tai mat na nga mungga ga si rawng, dik tup wa ga rai nga, mungga gaw, mungga ga si kaw nan rawng na, Palestine ni nga ai mare, ga sumpum tai na re nga, mungga kaw rawng nga. Ya dai ni mungkan hta Israel hpe bai wang gasat na matu, jin jin rai taw nga. Anhte Iran kaw na ni sak gasat sai, Israel hpe nhtang kap ai. Ya matut na, matut na manghkang kaba, nambat masum majan ngu na pyi byin wa na masa rai taw nga. Ndai zawn re masa mahkra gaw ndai Middle East re, ndai ya dai ni na mungkan a mare daju ka-ang gaw, Ezekiela laika daw kaba 5 kaji 5 gaw, Israela mungdan gaw mungkan a ka-ang gaw re. Dai mungkan ka-ang kaw na, center of the world ngu ai mungkan ka-ang kaw na, Ezekiela daw kaba 5 kaji 5, dingdung mungdan gaw Russia ni re. Dai hte matut ai Sinpraw Hkan mungdan na hpyen dap ni gaw, hka hkawng kaba hku na, htai hka nawng hka, htai grit hka kaba hka nu kaba hku na, hkyep na yawng du shang wa na gasat na re na, majan kaba, Armageddon majan ngu ai ni, nambat masum majan re na re n chye. Anhte ngai hku na ya jang byin wa na ngu tsun ai n re, ndai zawn e dai ni Israel hpe wang gasat nna jahtim shangut kau na matu, hkyen lajang wa aten hta, grau na gaw, Israel mungdan gaw shanhte hpe masat masa na matu grai ra ai majaw, mungkan na Muslim ni, mungkan na mungdan ni shanhte hpe hkap la na matu, shanhte gaw shanhte hpe htingram ya wa langai pru wa na ra ai. Shingran laika daw kaba 13 kaw hti ai shaloi, hpaji mung grai chye, ga shaga mung grai byin, shi shaga dat yang mung kalang ta myen hku nagazet ngu rai nga, pa wa daru magam rawng ai wa shaga na ra, dai wa woi awn nna, Israel mungdan gaw, hpa baw le, daw kaba 9, ndai gaw, daw kaba 9 kaji 27 kaw rawng ai. Bai shi gaw nhtoi bat mi e, masha law law hta e nga hte ngang ai ga shaka tawn da nna, bai bat mi a ka-ang e hkungga nawng ya ai shadung kumhpa hpe hkum kau na ra ai. Israela masha ni tsun da ai. Dai shara gaw, jahten shabyak kau ai wa langai mi, matsat shabat re ai singkaw hte pyen da timung, aten du jang da, ndai wa matsat shabat ai hte hkungga nawng na re nga tsun ai. Hkungga nawng ai hpe jahkring kau na ra ai nga tsun ai. Ndai ga gaw ya grai n dik tup shi ai. Hkungga bai nawng na matu, dik tup na matu, Israela masha ni hta hpa baw naw ra ta nga yang, Yesu bai du wa shaloi ra ta matu, htingnu gaw gap ra. Dai gaw Antichristu du shang wa hpe ngu ai. Madu Yesu Hkristu ndai gaw Israela masha ni hpe shaga na matu sharin ai hte, shaga la na matu galaw nga yang, dai ni nawku hpung hpe gaw hpa baw rai na re? Madu Yesu gaw shalun la kau na re. Dai hpe rapture of the church ngu ai. Dai ni anhte hpe shalun la kau na nga re. Ngam nga ni gaw n kam n sham ai ni hte Israela masha ni hpe Karai Kasang shinga mada ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw Israela masha ni gaw shanhte a hpe hkap la na matu, Antichristu hte mungkan uhpung uhpawng kaba hpe woi awn ai wa hte pawng nna shanhte simsa lam la kau ai shaloi, hpa baw rai wa na ta? Dai htingnu shara gaw Shingran laika daw kaba 13 kaw rawng ai, san seng ai shara htingnu gaw third temple rai na hku rai nga, bai gaw kap na, dai gaw hpa baw rai? Gawng ngu shadun nna, n san n seng ai shadun dat na ra ai. Dai shaloi chye u, dai majaw Mahte laika daw kaba 14, 24, Marku laika 13, Luka laika 21 gaw, dai shani hta dum hprang u, hprawng u, kanu num ni chyu jaw, chyu jaw na ma ngai, ma ngai ngai ni nga na matu sadi u, kyu hpyi u nga i, ngu mayu ma ngai nga na, chyu jaw ni nga na matu nga, hprawng u nga ai. Masha Kasha gaw chyinghka hku de du wa sai. Israela hpe wang gasat na matu galaw wa ai, ndai gaw, ndai ka-ang tup hta shanhte htingnu kata gaw n san n seng ai shadun nna galaw wa ai hte, Israela masha ni dai shaloi gaw dum ai, dai shaloi she shanhte chyen kau ai Yesu gaw Meshiya she rai nga hka, nga na nhtang na nawku na re. Dai hpe Shingran laika gaw matut manoi rawng ai, ngam nga masha ni, Israela masha ni, Yesu hpang nhtang wa. Dai hpang Madu Yesu gaw, tsun na a hpang kamsham ai ni hte rau shi a amyu hpe hkye la na matu, Tsanlun bum kaw yu wa na re. Zahkri 14 kaji 4 kaw rawng ai. Yesu gaw Tsanlun bum kaw yu ai hte, lagaw jahkrat ai hte, bum ga madat nna, hpa rai na re? Mungkan de na matu du wa na re nga. So, dai majaw, tsawra ai hpunau ni, hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu gaw, dai ni na geopolitics masa hpe yu yang gaw, Israel mungdan hta byin nga hpe yu yang, htingnu hpe bai gaw kap la na, hpe jin jin ari ri la nga aten hte, mungkan a masa hpe yu yang, Israel mungdan hte byin nga masat gasat nga lam ni matut manai byin nga hpe yu yang, Madu Yesu galoi du wa na n chye, galoi wa la na n chye, chye mung n ra, masha kasha mung n chye lu ai, lamu kasa mung n chye ai. Rai timung, nanhte a maja nga mu, jahpawt e, manap ten e, ugoi hpawa e ten e, masha kasha du wa na re, maja nga u nga re majaw, dai ni anhte makam hpe kam na, tinang a makam hte sak hkrung lam gaw maren sha ep rai nna, mai kaja chyeju hte kaja bungli hpe matut galaw ga. Mungga kaw tsun ai, Madu Yesu gaw, ngai alawan bai du wa na rin nngai, ngai hta ging dan ai shaman chyeju ngai lawm nngai. N kaja ai wa n kaja nga u ga, n hkru ai wa n hkru nga u ga, n san n seng ai wa n san n seng nga u ga, san seng ai wa matut san seng nga u ga, matut na shakut ai wa shakut nga u ga, ngai alawan bai du wa na nga re majaw, dai ni makam masham ngu gaw, amying hte daw jau ra, nang nawku ra, daw jau ra, kadai n tsun lu ai. Dai gaw nang na ngai na dawdan la lam she re. Ngai a san seng ai lam, Karai hpe hkungga ai lam hte ngai asak hkrung ai lam gaw, ngai hte Karai Kasang hte lata ga shaka re. Na a matu, nye a matu, wudang kaw sai hkaw na hkye la matu gaw, nang ngai hpe dai ni shadalun la aten, nawku hpung hpe dawm la kau aten, grai n du shi yang, du wa na Israela masha ni hkrum shan a tsin-yam hpe anhte mu ai re majaw, Israela matu mung kyu hpyi ya ga. Dai ni anhte ngam nga ni, matut na daw jau ai ni, daw jau ai hte kangka ai hte matut na daw jau na, Karai a hpang de hkan sa let, sakse kaja tai sa wa ga, ngu na ndai Israela ni a matu masat da ninghtoi bat 70 hpe lakap nna, Madu Yesu gaw ma nga ma nngai n rai sai. She bai du sa wa na matu chyinghka kaw tsap taw nga sai re hpe, nang ngai a chyinghka hpe akawk nga re, chyinghka hpe hpaw ya yang, nang ngai hte rau hpawng rau de na, shi shang sha na nga ra ai re. Shi hpe chyinghka jaw na, hpaw ya na, aten jaw na, daw jau sa wa ga, yawng hpe Karai wa shaman ya u ga. Hkrang pru ai hkungga tai lu na matu shani shagu anhte hpe sharin ya nga ai, tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa shaman chyeju san san hte sha, nawku hpung masha ni, ndaram mi hkrum tsup lu let, nang Wa kaw kalang mi bai rau sha nawku daw jau lu ai, chyeju shakawn lu ai, nang Wa mungga ni hpe hkam la lu ai, ahkaw ahkang lu la ai, kanawn mazum lu ai ahkaw ahkang ni lu la ai, nang Wa chyeju hpe shakawn ga ai re. Karai Kasang Wa e, nye hku anhte sa nna, nawku Htingnu rau sha hpawng dung let, nang Wa kaw nawku daw jau lu na ahkaw ahkang, nawku dum nta ni hpe nang Wa jaw da ya ai majaw mung, nang Wa hpe ndang chye tsun hkra chyeju shakawn ga ai re. Karai Kasang Wa e, ndai nawku Htingnu gaw kaba la nga ai hte grau nna anhte ni na tsawm htap la ai nawku Htingnu hpe lu la ga ai, nang Wa chyeju hpe shakawn ai hta n-ga na, grau nna anhte ndai nawku dum nta hpe rem kyem lu na matu, lajang lu na matu mung, nang Wa anhte langai hte langai a ntsa hta nang Wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, grau nna rai timung, ya anhte lai wa sai bat hta, nawku hpung masha ni yawng hte salu salat hte hpawn rai na, anhte ndai punghkum ningnan ni hpe lu galaw la lu saga ai Karai Kasang Wa e, jaw bang ya nga ai, alu jaw bang ya nga ai ni langai hte langai ntsa hta rai timung, hkum hkrang hku nna, n-gun atsam hku nna, n karum shingtau ya nga ai, nang Wa kashu kasha ni langai hte langai ntsa, langai hte langai hkrai a lata hpe nang Wa mu ya chye ya hte maren shaman chyeju jaw bang ya rit, jaw ya nga ai ni yawng hte a ntsa hta nang Wa kaw na grau ai shaman chyeju lu la, hkam la ai hte nang Wa chyeju hpe grau nna lu shakawn ai ni langai hte langai shabyin shakai shangun ya rit law. Karai Kasang Wa e, nang Wa kaw matut na akyu hpyi mayu ai, ndai nawku hpung kaw nga nga ai, nawku hpung masha ni langai hte langai a wenyi n-gun lagaw hpe mung akyu hpyi la mayu ga ai. Karai Kasang Wa e, langai hte langai gaw nang Wa hte grau nna ni kap wa ai, ni htep wa ai hte, nang Wa mungga hta la kap hkawm sa chye ai, langai hte langai nang Wa kaw na lu la da ai tsawra myit hpe garan kachyan ya lu chye ai, wenyi n-gun lagaw lu ai, wenyi hta su hprang ai, nawku hpung masha ni langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit, langai hte langai a myit masin kraw kata hta rai timung, nang Wa galoi mung chyum noi nga let, nang Wa mungga hpe tam ai, nang Wa mungga hpe hta sha pyaw nga lu ai ahkaw ahkang shaman chyeju mung, Karai Kasang na langai hte langai ntsa hta nang Wa matut na jaw bang da nga ya rit. Karai Kasang Wa e, ndai nawku hpung hta asak agut kabu sai rai nga ai, anhte kanu kawa, kaji kawoi ni yawng hte a ntsa hta rai timung, nang Wa shaman chyeju jaw bang da ya rit. Langai hte langai a ntsa hta nang Wa kaw na chyeju hkan nang hkan sa nga ya ai hte, shanhte sha nga ai si mawan shat lu sha ni gaw, shanhte hkumhkrang a matu si hkun si nan shabyin shatai shangun ya rit. Karai Kasang Wa e, matut na rai timung, nang Wa kaw akyu hpyi mayu ai, anhte kanu kawa, kaji kawoi ni gaw, ndai nawku hpung a matu grau nna akyu hpyi ya lu ai, anhte nawku hpung masha ni yawng hte hpe myit hta lum, myit shalum ya lu ai ahkaw ahkang mung matut nna shaman chyeju jaw bang ya rit law. Karai Kasang Wa e, ndai nawku hpung a kanu kawa ni langai hte langai ntsa hta rai timung, nang Wa shaman chyeju jaw bang ya rit, galaw nga ai magam bungli ni yawng hte hta, nang Wa kaw na awng dang hkrat hkrang ai shaman chyeju jaw bang ya ai zawn, ma kashu kasha ni hpe sharin achyin ai shaloi rai timung, nang Wa mungga hte lakap na chye sharin chye shaga wa ai kanu kawa ni langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit. Shani shagu na sak hkrung hkawm sa lam hta rai timung, nang Wa wenyi hta kung kyang wa nna, nang Wa ra tsaw ai, ra sharawng awng ai hku chye hkan chye sa ai ni langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit. Karai Kasang Wa e, matut na rai timung, nang Wa kaw akyu hpyi mayu gaw, anhte nawku hpung kaw ramma ni law law nga ai, Karai Kasang Wa e, ya ramma ni gaw ya kaba aten kaba wa sai re ai majaw, mungkan hpaji ni hpe mung sharin achyin nga ai ni re ai, Karai Kasang Wa e, shanhte hkawm sa wa ai aten hta rai timung, nang Wa kaw na yu hku bau sin makawp maga ai shaman chyeju hkan sa nga ai hta, kaning re ai Satan a gumlau gumle lam gaw rai timung, n hkrat n sum ai sha, nang Wa hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai kasha ni, ndai nawku hpung hpe grau nna bai lu woi awn na, htawng a hpan a ningbaw ningla ni kaja ni nang Wa matut na shabyin shatai shangun ya rit. Shanhte mungkan hpaji hpe sharin achyin ai shaloi rai timung, nang Wa kaw na kung kyang ai nyan hpaji ni jaw bang ya ai hte, Kaja wa, shanhte asak hkrung hkawm sa lam hta madi shadaw ya lu ai lam she byin tai u ga, nang wa shaman ya rit. Shanhte a htawm hpang, shanhte asak hkrung hkawm sa lam hta hpa galaw na ngu ai pandung hpe mung Karai Kasang wa nang atsawm sha mu shangun ya hte, dai pandung hpe kagat shachyut dep la lu nna, pandung hpe du hkra kagat shachyut dep la lu ai kashu kasha ni langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit. Matut na rai timung, ma ni langai hte langai ntsa hta rai timung, nang wa shaman chyu jaw bang nga ya rit. Shanhte kanu kawa tsun ai ga, shaga ai ni hpe madat hkap la lu let, nang wa mungga hta myit dik myit pyaw lu ai, nang wa mungga hta sha sak hkrung hkawm sa lu ai, nang wa mungga hpe galoi mung myit mang na, hkan shatup lu ai, sharin achyin la lu ai ma ni langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit. Jawng lung nga ai ma ni langai hte langai ntsa hta rai timung, nang wa kaw na chye chyang kumhpan ai nyan hpaji ni Karai Kasang wa nang jaw bang nga ya rit. Karai Kasang wa e, matut na rai timung, anhte nawku hpung a nawku hpung masha rai nga ai, anhte sara ma kaba Maran Seng Nan shangam da ai kanau hte dum nta masha ni, kasha hte, kasha ntsa hta rai timung, nang wa grau nna shaman chyeju jaw bang nga ya rit. Yaw myit masin kraw kata hta nang wa kaw na shalan shabran ya lu ai shaman chyeju jaw bang ya nna, nang wa hpung shingkang hpe grau na shadan shadawng ai lam she rai wa u ga, kanu wa, kana a ngam da ai tsan namuna ni hpe shanhte hkap la lu let, nang wa hpe grau nna chyeju lu shakawn ai lam she byin tai u ga, na shi shangam da nga ai, nang wa hpe chye chyang ai, nang wa hpe hkrit kamyin ai lam ni hpe yu la nna, ndai nawku hpung kata hta rai timung, shanhte nga nga ai, kanawn mazum nga ai manaw manang ni a man hta rai timung, kaja ai kasi ningli ni hpe madun dan lu u ga, nang wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Dum nta, Myen mungga de ngam nga ai dum nta masha ni yawng hte a ntsa hta rai timung, nang wa kaw na shalan shabran ai shaman chyeju Karai Kasang wa nang jaw bang da nga ya rit. Karai Kasang wa e, dai ni hta anhte ni nawku hpung hta ya ndai du wa na ra ai lahkawng ningla laman a matu mu-gun ni hpe anhte ni lata na na re ai. Karai Kasang wa e, anhte myit masin, anhte chye chyang ai lam n re sha, nang wa kaw na jaw ya ai nyan hpaji, nang wa kaw na jaw ya ai wenyi myi hpaw ya lu ai hte, anhte ndai nawku hpung hpe grau nna, kaja dik ai hku woi awn lu ai ningbaw ningla ni hpe anhte ni lata la lu u ga, nang wa shaman chyeju jaw bang ya rit. Karai Kasang wa e, anhte galaw gumbai sa na ra ai magam bungli ni yawng hte hta rai timung, nang wa arau lawm ya rit. Ya ndai December 27 ya shani kaw nna, anhte nawku hpung hku nna, ndai KABA mung shawa zuphpawng hpe hkap la let, anhte ni daw jau na rai nga ga ai, Karai Kasang wa e, daw jau na rai nga, anhte hkum karing yawng hte a, hpung masha ni yawng hte a myit masin kraw kata hta rai timung, nang wa hpe tsawra ai hte, nang wa kaw, nang wa hpe daw jau mayu ai myit, nang wa kaw kaja wa servanthood hpe anhte ni lu la nna, nang wa jaw ya ai n-gun atsam hte daw jau lu u ga. Ndai nawku hpung gaw nang wa hpung shingkang hpe grau nna shadan shadawng lu ai nawku hpung tai wa u ga, nang wa shaman chyeju jaw bang nga ya rit. Karai Kasang wa e, anhte a myi ni hpe mung nang wa hpaw ya ai hte, wenyi n-gun atsam grau nna lu wa ai hte, anhte makau grup yin kaw ra nga ai masha ni hpe, kaji kadun nga ai masha ni hpe karum lu na atsam mung Karai Kasang nang jaw bang ya rit. Anhte myit masin kraw kata hpe nang wa kraw chyinghka hpe na hpaw ya nna, nang wa mungga hpe galoi mung ala chye ai nawku hpung masha ni langai hte langai shabyin shangun ya rit. Nang wa mungga ni hpe tsawra let, nang wa mungga ni hta lakap hkawm sa lu ai ni langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit. Anhte a myit masin kraw kata hta nang wa galoi mung shanu shingbyi nga ya rit ngu. Wenyi n-gun lagaw Karai Kasang nang jaw bang ya rit. Nang wa hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai nawku hpung masha ni, nawku hpung langai hte langai shabyin shatai shangun ya rit ngu. Dai hkye la hkrang la lu ai anhte hpe galoi mung lam woi madun ya nga ai Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let akyu ra hpyi ai tsaw htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Yawng ngwi pyaw ai hte a lu ai ban hte rai u ga, ngu na shawng nnan shakram yu nngai. Anhte dai ni na nawku laban nhtoi hta sa du shang lawm ai nawku hpung masha ni yawng, an sa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na dai ni na nawku lamang hta woi awn shang lawm mat ai sara ni hte nawku hpung masha kaji kaba yawng, an sa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, ngai kaw na hpung hte seng na shana ra ai kadun mi hpe shana na nngai. Anhte du wa na bat nawku lamang hpe woi awn na ni hpe shawng shana na nngai. Tingnyang up jan hpau yam htu seng, mungga sara num tau je htu lai, akyu hpyi sara labya seng law, lu ap hpungtau maji seng naw, Chyum laika hti jan n-gan hkam ing, praise and worship gaw ramma ni rai na hku re, pianist gaw shadang hkang da sut seng lat rai na hku re ai. November 24 shang laban alu hpe ngai hku na shana na nngai. Shawa alu 5170, buga siyam alu 25, htamshi alu 712, laksan alu 900, gawgap alu 37 yawng rai jang, 6844 re ai. Anhte lai wa sai bat gaw laksan i, chyeju dum alu hku na sa du shang lawm ai ni law ai, dai majaw shawa alu gaw daram law ai re hpe tsun jahpra dan mayu nngai. Jaw bang ai ni yawng an sa hta Karai Kasang hpaw nya shaman ya u ga, hpung hte seng na shana ra ai lam hta, laksan shana ra ai lam hta gaw, anhte lai wa sai bat shana da sai hte maren, anhte dai ni gaw nawku ngut ai hte, anhte du wa na htam i, lahkawng ning na matu hpe anhte ra ta galaw sa mat na hku re ai. Dai hta anhte electronically hpe madung na i, aten a majaw electronically hpe madung na galaw na rai timung ma, electronic n lawm wa ai asin pye ni a matu ma paper copy galaw da ya ai, ngu nang gaw, QR code hpe mara dat di na i, dai gaw phone hpe sumla dem ai hku na yu dat ai hte, dai gaw link pru wa hpe kahtawk dat jang kalang ta, title gaw jahku sha re. So, average gaw less than 1 minute i, rai tim gai myit ra ai nga jang gaw, shouldn't be more than 5 minutes i. So, anhte dai hpe chyeju hte anhte galaw sa ga, rai tim, laika pa hku na shang lawm yu ai ni na matu ma lajin da ai. Dai hpe anhte nawku ngut ai hte kalang ta galaw na hku re ai. Anhte live kaw na yu taw nga ai nawku hpung masha ni ma, anhte group chat kaw chyeju hte anhte yu ya marit, group chat kaw link sa wa na hku re ai. Dai link hta minit 30 aten jaw na i, minit 30 nga hte anhte naw, she hpe pat kau na re ai, minit 30 laman hta e yawng voting hpe galaw mat na re lam ngai hku na shana mayu nngai. Bai na laksan hku na shana mayu gaw, anhte nawku lamang ngut ai hte, anhte ndai galaw galaw ngut jang gaw, lusha lajang da ai, dai ni gaw yadi udu ma kaja i, nga hkau soi kai sha mayu taw, an kai hkau soi re ai, ngu dai, anhte yawng sha la na she bra sa wa ga, kanu num ni na matu gaw, dai ni gaw ka shara ai hte kanu num hpawng nga ai nga tsun ai i, nga ai da mi chang ai bai tsun. Okay, ka shara nga ai, dai hta yawng shang lawm na matu saw lajin mayu nngai. Bai na hpang jahtum gaw anhte registration, KBA camp na matu registration hpe anhte dai ni kaw na anhte hpang galaw wa ga, ngai ndai laman, ndai election ni yawng ngut ai hpang i, ngai link sa wa na, dai link gaw Google Form zawn zawn sha re ai, maren sha re ai, dai gaw kahtawk ai a marang i, anhte ni registration hpe mai galaw sai lam tsun mayu ai. Dai registration gaw ahkyak ai i, registration nga yang she, anhte ma head count shamai shadu ni gade ram rai na re ngu hpe lu galaw na re majaw gaw, chyeju hte yup shara ni hpa ni yawng na matu chyeju hte galaw ya rit, ngu na san mayu ai nga jang gaw, album hpe mai contact wa ai lam tsun mayu ai. Bai na she anhte dai ning na Christmas hpe ma anhte Thanksgiving zawn sha re i, December 22 ya shani galaw na hku re ai lam yawng hpe shana mayu ai. Loi hkying yang i, December gaw nkau Christmas gaw off day la shakut taw na tsang na, Sunday gaw rai na re ai. Sunday gaw mahtang off day normally n du ai ni na matu Sunday gaw 22 ya shani hta anhte lu hkra la ga, ndai hpe December hpa majaw 25 ya shani n galaw ai nga yang i, shawoi, dai ning gaw anhte grai kyin ai re ai majaw gaw, 25 ya ngu yang, 26 ngut jang, 27 hta anhte kyem shang sai. Dai rai yang, anhte 25 ya shani anhte poi galaw jang gaw, yawng grai ba na re ai, dai re ai majaw, dai hpe myit ai majaw, laban ya shani hta htawt da ai re ai, ngu hpe tsun mayu ai. Dai hta anhte yawng shang lawm sa wa ga. Bai na she, hpang jahtum hku na ngai tsun mayu ai gaw, anhte lai wa sai bat Thanksgiving, chyeju dum poi lamang i, nawku hpung a chyeju dum poi lamang hta sa du shang lawm ai langai hparan sa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, lam amyu myu hku na shadu shajawng ai, lam amyu myu hku na shang lawm ai, ka hkrang i mahkawn shakawn ai hku na shang lawm ai langai hparan sa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na ma ni hpe ahkying ten jaw na sharin ya ai, shawa shama kanu kawa yawng an sa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na hpang jahtum hku na gaw ya anhte tunghkum anhte dung taw nga ai mu ai i. Grai hkrak sa, grai htap htuk ai i, Abo Kru Dun shi ahkying ten jaw na shi sample la ai, shi yawng process galaw na i order galaw ai, anhte Thanksgiving shani hta gaw kawa la ni, kanu num ni, nkau mi sa na i, anhte tawn da ya, grai tsawm ai i, dai ni ceiling ma grau tsawm ai dai zawn nga hkam sha ai yawng ngai chyawm e gaw. Dai hku re ai majaw gaw, anhte ndai gaw ya, anhte yawng gumhpraw arang bang di na yawng tsawra myit hte jaw bang ai alu hte anhte mari da ai re. Ndai hpe anhte maintain galaw na gaw, amu madu na lit n re, hpungtau na lit n re, sara labya laseng na lit n re, ndai gaw anhte yawng na lit re. I dai rai majaw, anhte ma ni ntsa gaw lung ai zawn re ai ni, galau kau zawn re ai ni mu jang, anhte tsun ga, ndai gaw anhte nta masha ni re ai majaw gaw i, anhte tinang na nta kata na arung arai hpe gaw anhte sha n hkang yang, anhte kadai n hkang ai. Ndai gaw at least anhte nawku jawng nnan rai jang, nnan gap ai rai yang, nnan mari ai du hkra lang na matu re ai, dai rai majaw, chyeju hte anhte ndai hpe i atsawm akawm rai di na, anhte lusha ni hpa ni nga jang mung, nang gaw hkaw yang gaw, nyip pat ai i, dai rai yang ma ni hpe lusha nang gaw n hpai wa na matu, lusha jahkrat na sha zawn re ni n galaw na matu hpe anhte tsun na, anhte yawng shang lawm sa wa ga, bai na hpang na bat hta gaw, anhte laksan kyu hpyi lamang nga ai, anhte yawng chye sai le i, anhte James hte, anhte James na kanu re ai, anhte ashawng seng nau na i, kana, anhte n nga madai, anhte myit dum kyu hpyi hpe anhte galaw na re ai, nawku Htingnu gaw sha rai, nawku ngut ai hpang i anhte galaw sa ma na re ai, dai hta dum nta ni a malai ngai hku na saw shaga mayu nngai. Hpang jahtum hku na ngai hku na shaten ya mayu ai langai nga i, anhte grai ningtawn ai ramma langai anhte gaw du wa ai, du wa ai ngaw visit le i, visit du wa ai, anhte Nhkum Bawk Nu i, shi gaw Bethela chyeju hte tsap ya re i, shaw Bethela nawku buga hpung kaw na re ai, Myitkyina kaw na re ai, shi gaw ya shi ndai de du wa ai gaw, anhte myu sha jawng ni a curriculum development hte seng di na, anhte ndai indigenous study i, dai hpe Indianapolis University kaw shi conference hta shi present sa galaw re ai, anhte myu sha ni a malai shi sa na present sa galaw re ai, ngaw shi Myen mung kaw i Myanmar education consultant kaw shi bungli galaw taw nga ai, shi na malawng focus gaw anhte Jinghpaw laili laika ni hpe gara hku anhte galai na, anhte ma ni hpe gara hku ginlen na nga, shi laika buk ya hte shi hte shaga yu yang, oh, bungli grai kyin ai masha re i, ngai kyin ai ngu gaw sha sha re, shi galaw grau law ai, shi ga galai da ai ni hpa ni grai grai galaw ai, dai rai majaw gaw, anhte lahking ngu jang, anhte Bethela buga hpung na anhte hpung up sara Nhkum, sorry, I forgot. Nhkum Naw Tawng na kasha ma re ai ngaw anhte daw ngai hku i anhte nawku ngut ai hpang i anhte shachyen la ga, anhte yawng tahpaw dum let anhte hkalum la ga. Chyeju kaba sai, ngai hku na shana na gaw anhte hting rai sai. Dai ni nawku hpung hta e shang lawm mat ai kanu kawa ni, sara sarama ni yawng hpe mung grai chyeju kaba sai hku re. Ya anhte ni ndai shawng daw na nawku lamang hpe hpungdim da na matu, anhte yawng sha rau rawt tsap let, mungkan kabu u nga hymn nambat 27 hpe jawm mahkawn ngut ai hpang e, sara kaba kaw na shaman ngut ai, shaman ya na re. Dai ngut ai hpang e, anhte ndai shana shat sha ai poi daw lamang hte kalang ta matut manoi bai galaw sa wa na re. anhte yawng naw dung ga, anhte poi daw hpe jawm hkam la na aten rai sai. Hpungtau ni aten ndai shawng de shara la na, si shang sa wa ga. Sha, ga shaka hpe yin la ai hku n rai sha, Madu Yesu hte ngai gara hku asak hkrung nga ai ngu ai hte, nye a asak hkrung lam hpe ngai hkam la, yin la ai makam hte, Madu a hpang bai hkan nang na ngu na tinang a ga sadi, tinang a yin la hpe kalang bai sharai la ai lam, kalang bai Karai hpang de sit shang ai lam langai mi rai nga ai. Dai rai majaw, tinang a makam masham hte tinang a asak hkrung lam hpe bai san jep ai aten hte gawgap sharai la ai aten rai nga ai. Madu hte langai sha rai nga hte maren, Madu hte kadawn mazum ai hpawng rai nga hpe, anhte myit dum na matu ahkyak ai hku rai nga law. Shingran laika daw kaba 3 kaji 20 hta Madu Yesu tsun ai ga gaw, Yu u, ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai. Nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shang nna shi hte rau lu rau sha na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha na ra ai. Kyu hpyi ap nawng ga, Wa Karai Kasang e, chyinghka ngu ai Madu Yesu Hkristu, anhte matu sumsing chyinghka hpaw ya sha n-ga dai ni, sit li udat shara hte Madu hpang de sit shang nna, anhte asak hkrung lam hta hkru kat ai chyeju hte, nhpaw n-ya asak hkrung lam hta, rawt jat galu kaba wa na matu mung, su hprang wa na matu mung, wenyi hta sha nga hkum dingnum hta su hprang rawt jat galu kaba wa na matu mung, Madu nang anhte hpe chyinghka tai ya na, anhte matu si hkam ai, anhte matu sha ku hpe nang lajang da ya ndai, rai nga majaw chyeju dum ai law. Ndai sha ku hpe rau sha hkam la ai shaloi, kadai mung kadai tinang a makam hpe tinang a n dut n dang hkam la lu ai awmdawm ahkaw ahkang myit hte myit dawdan nna, Madu hpe n dut n dang tinang a myit dawdan ai hte nawku let Madu hpang hkan nang hkan sa let, Madu sharawng awng ai hku na asak hkrung lu na matu mung, ga shaka ga shadi hpe yin la nna tinang a makam hpe, tinang a asak hkrung lam hpe Madu hte rau sha rai nna anhte myit mang let langai sha tai lu na matu mung, yin la lam rai nga hte maren, hkang shang lawm daw jau na hpung masha langai hpra hpe mung Karai Kasang wa shaman ya rit. Dai a lu ai sha ku hpe Madu Yesu a mying ningsang hta shawng nnan chyeju shakawn let hkam la na ga ai chyeju Madu Wa Karai Kasang e. Amen. Madu Yesu Hkristu gaw chyinghka hku na, sumpraw chyinghka hku na bai shang wa na aten, dai ni ngai mungga mung garan sai re, Eastern Gate ngu hpe pat kau ya, BC, AD 500 jan nga pat kau ai. Dai chyinghka hku na sha Madu Yesu bai shang wa na re. Madu Yesu Hkristu gaw chyinghka re nga tsun ai. Ngai gaw chyinghka re. Ngai gaw, ngai hku na shang ai wa gaw kadai mung asak hkrung ai hte, udat shara hpe lu la nna, shi hta nhpaw n-ya chyeju hkam la na nga tsun da re. Dai ni anhte asak hkrung lam hta ayai aya, machyi makaw, hkrat sum nna dinghku ni bra ayai mat ai lam, machyi hkrat sum ai lam, hkrat sum ai amyu myu hte, dumru dumbra rai mana, sit kanut htingnut na sum ai lam mahkra gaw, Madu Yesu shang ai majaw n rai nga ai. Dai majaw, lagut damya gaw nanhte asak hkrung lam hpe sat na matu, nat na matu, hpya na matu, shaje kau na matu, mya kau na matu, jahtum kau na matu she du sa ai re. Tim ngai gaw asak hpe jahkum ya na du sa ai re nga majaw, dai ni anhte kalang bai, anhte salum hta Madu Yesu hpe shara rai jaw nna, anhte kam ai makam hte asak hkrung lam gaw langai sha, Madu Yesu hte Hkristu hte anhte langai sha re zawn, anhte mung langai sha, anhte a makam hte anhte a magam bungli, anhte a makam hte anhte tsun shaga, anhte a makam hte anhte galaw ai lam, anhte a makam hte asak hkrung ai lam gaw langai sha tai na matu, Madu Yesu gaw tsun shadum da re. 1 Korinhtu laika daw kaba 10 gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, nanhte gaw Hkristu a sai hte kanawn mazum ai lam rai nga ai, ndai gaw Hkristu a sha ku re. Hkristu hte kanawn mazum ai lam rai nga ai hpe dum ga, lahkawng gaw, nanhte gaw muk langai kaw na sha, Hkristu a hkumhkrang langai sha rai sai re, nga re majaw, anhte ndai kaw lawm ai langai hpra, lachyen lahka n nga, pugang sim machyi langai sha, anhte asak hkrung ai ni rai ga, ndai kaw nga nga yang, tinang a buga de nga nga amyu sha ni hpe, tinang a man ang ai shara hta n rai, tinang a makau grup yin de na ni, langai sha rai nga ai kahpu kanau ni hpe myit dum ga, yak hkak ai ni hpe dum ga, matsan ai ni hpe dum ga, Nni nkri hkrum ai ni hpe shadaw shalan la ga, shangang shakang la ga, dai lit mung nga ai hte, dum na langai gaw, Madu hte kanawn mazum ai re ai majaw, mungga hta 1 Korinhtu laika daw kaba 10 kaji 21, 22 hta, dai Madu a gawm hte nat a gawm, dai Madu a sha ku hte nat a sha ku rau shang sha lu na n rai, nga re ai majaw, anhte ndai ten hta, ndai Madu a sha ku hte shang ai shaloi, Madu a lahkawng a n chyang n tai ai sha, sha ku lahkawng hta n dung ai sha, Hkristu a sha ku hta dung, Madu a sha ku hta dung nna, anhte Madu hpe nawku na matu, gawm langai hpe sha lang nna, Madu a gawm hpe lang nna, nawku na matu, daw jau na matu, anhte lata la ga, makam hte magam bungli, nawku ai hte sak hkrung lam langai sha, anhte yawng langai sha ring hpe dum nna, daw jau sa wa ga. Ya ten hta, hpungtau langai kaw na, hpungtau du hta dun kaw na, hpung masha ni yin la ga shaka hpe jawm hkam la na matu, saw shaga mayu hku re. Anhte ni dai ni na poi daw lamang de grai n shang wa shi yang, hpung masha ni yin la ai ga shaka hpe jawm yin la ga, ngu na Hkristu mying ningsang hta saw shaga hku re, ngai hku na shawng kaw hti dan wa na, hpang kaw na rai sa shing nga saga ai, ngu na jawm yin la ga, ngu na saw lajin ai hku re. Hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai chyeju lu la ai ni anhte gaw, Kawa Kasha hte Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hta hkalup hkam la saga ai rai nna, langai hte langai kaga ga n re ai sha, hpung langai sha hte hkumhkrang langai sha tai nga ga ai majaw, anhte nlang hte gaw hpung hte seng ai chyoi pra ai magam bungli hpe tutnawng e kabu gara ai myit hte gun hpai shaja nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Karai Kasang a chyoi pra ai mungga htawn tsun ya nga ai, lam madun ai wenyi shawng ai ni a ga hte hpung a ga hpe madat mara nga let, anhte langai hte langai shada da npu e daw jau nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Karai Kasang tawn da ai laban nhtoi ngu ai shani hta, mungkan ga na amu bungli hte hpaga yumgang n tam ai sha, hpunau ni hte rau nawku hpawng ai de Karai Kasang hpe nawku na anhte sa na ga ai rai nna, hpung ni madat da ai nhtoi du jang, hpung a magam amu bawng lawm na hte, Yesu a chyoi pra ai shana shat sha na matu mung, zuphpawng ai de sa na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Hpung hta lawm ai hpunau langai ngai shut hpyit lam dam nga ai rai yang, dai wa hpe n ja n hpra myit hte shadum jahprang na ga ai. Myit malai n lu ai hte yubak naw hkan shanang ai wa hpe gaw, hpung kata na shapraw kau na ga ai. Rai timung, shing re ai wa a matu, anhte akyu naw hpyi ya na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Chyaru ga ni hpe mung, n san n seng ai ga ginhka mung, matsa mawa ga hte n se n sa re ai lam shagu mung, anhte kau da na ga ai rai nna, Yesu Hkristu a makam masham lam hta, anhte hpe shayit kataw shangun ai lam shagu hpe koi kau na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Dai kabu gara shiga hkaw tsun ai sara ni hpe bau na matu mung, matsan mayan re ai hpunau wa hpe karum la na matu mung, hpung hta lang ra ai lam shagu a matu mung, langai hte langai tinang a nga mu nga mai ai made hta na alu bang na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Langai hte langai tinang a kashu kasha, jinghku jingyu ni hte tinang a chye chyap ai ni hpe Karai Kasang a kashu kasha hpung de shang wa lu na matu mung, shani shagu dai chyoi pra ai chyum laika hti na hte tinang a nta hta akyu hpyi na lam hta mung, tutnawng e a shaja nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Hpung masha shada da n dawng n yawt ai hte, manawn masham re ai myit n rawng ai sha, masha wa lu la na akyu hpe tinang a matu zawn karum shingtau hkat nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai ga matsun yawng hpe hkan nang nga let, arawng rawng ai lam lama ma shakawn dinghpring ai lam, htap htuk ai lam, san seng awng hpa lam, sha-a chyoi hpa lam re ai ni hpe anhte myit da da nna hkan shatup nawng e ai, Hkristu Yesu ngu ai sagu lam wa kaba htani ga asai hte si ai ni kaw na bai woi wa ai, ngwipyaw ai a npawt Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu a marang e shi a man e sharawng awng ai lam anhte hta shachyen ya let, shi a myit hkan nang lu hkra, kaja ai amu bungli shagu hta nanhte hpe shadum jahkum shasup myit ga, Yesu Hkristu gaw htani htana prat dingsa hpung shingkang anga nga u ga law. Amen. Ga shagap ai hti ya hpungtau hta dun hte, yin la hkam la hpung masha yawng hpe Karai Kasang matut na shaman ya u ga. Ya ten hta, Madu Yesu gaw shi hkum hpe ap kau na shana e, muk hpe la nna shakawn ngut jang, ahkyep alep nhtawm, ndai gaw nanhte a matu nye a hkum rai nga li ai, ngai hpe a dum nga na matu a galaw nga u, nga tsun ai re. Bai gawm hpe mung shi la nna, shakawn kungdawn ngut jang, shanhte hpe, nanhte yawng dai hta la, dai hta na lu mu, dai gaw yubak hpe raw dat kau ya myit ga, law law a matu ru kau ya ai, dai ga shaka hte seng ai, nye a sai rai nga li ai. Bai gawm hpe mung shi la nna, shakawn kungdawn ngut jang, shanhte hpe, nanhte yawng dai hta na lu mu. Tsawra hpung masha ni, anhte a akyang lailen kaja yang, hkye hkrang la hkrum na nga yang, anhte n lawm na re.